प्रभु जी भेडो बनाऊ, ज्यादै थाकेँ हे ईश्वर, भेडो बनाऊ मलाई। यो शिरको धराप जो हो मेरो घर, यो विचारको शराप, यो जान्नाको पाप, यो अन्तकरणको हृदय ज्वालक नाप, यो खसुला भन्ने 3 किसिमको ताप, यो चढ्ने रवाब, यो जवाबदेहीको अभिशाप। भो भो म चाहन्न दिव्य रवाब, फेरि मरणपछि कुमारी चोक भई खाता साफ। मिठो मस्त जानवरी निरुत्तरदायित्व मलाई भगवान, बेकोदाली जीवन न कि परिश्रमको शराब। मिठो भन्नु चुरुम चुरुम आफै फल्ने घाँस, किन यी 84 व्यञ्जन, नक्कली जिब्रो, नक्कली कान, एक सिगाने नाक, निमित्त यत्तिका अत्तर। झुटो कल्पना निमित्त वेदव्यास र लाखन, लाखन सुख 72। अँध्यारो अज्ञानको सारो खेती, शरीर ज्योति ज्योति, यतिका आँसु यतिका क्रन्दन बेकाम, यति हाँसो हिलहिल परिवर्तनको, हर हर चतामाथि यत्रो छकावाट। यदि तार बनाई सुन मेरो भनाई, बलियोले खाए खाउन् मलाई ज्ञान नआउन्। सच्चा साधु भेडो छ, सादा स्वाद हरियो हुनाले परमेश्वरको निन्दा नगरोस् आमा। चाहनाको गुणन गरी लुगा नचुन्नु परोस्, लुगा नबुन्नु परोस्, उम्रोस् आँखभरि, लडौँ म सिंहले, आध्यात्मिक समर नहोस्। काल होस् सजिलो न कि नास्तिकको अणुवत ध्वंस समष्टि ज्वलन। नताउनु लहरा नगर्जुन पहरा, दुःखको प्रदर्शनभित्र, जीवन काठ बनाउने कृत्रिम झुटो बुद्धि उडाई विचित्र। भविष्यले नडर्सोस्, भूत विद्या बनी सिंह माथि नबसोस्। सभ्यताको धराप नउचालौँ, नउडौँ यथार्थ छोडी, आदर्शहरूतिर आत्मा नखसोस्। भ्या भ्या भन्दा मिठो गाना नक्कली तारहरूमा नबनोस्। पाठाको प्रेम गरौँ, केवल पितृभाव प्रभुको मिलोस्। यति मात्रामा मात्र, मरे मरिगो परमेश्वरको इच्छा। सुँग्दा छैन जिए दूध नसुकोस् त्यति बेलासम्म, जब तक उसको आँग हुँदैन भरी। अथवा घाँस कडा नहोस्, आफै खाने नबनोस्, डाक्टर बोलाउन नपरोस्। भयङ्कर काली बोक्सी कलातिर प्रकृति मेरो आत्मा कहिले नदुग्रोस्। साधु जस्तो सुन्नीतिर नहाम फालौँ, अथवा कृत्रिम कल्पनाले जादुहीन सत्यबाट रङ्गी चङ्गी बाङ्गा जादु ननिकालौँ। ब्राह्मण नबनौँ अरूको पाप पखाली खान, मैलो पानी धर्मात्मा झैँ पापहरूको चेत भरिकन। रौरवतिर पाएर नउचालौँ, नसुधारौँ उभार्न जगत यो। पुराना फाटाहरूलाई नटालौँ, अप्रिय फालौँ। प्रकृतिको सादा सुन्दर असुन्दर बत्ती जस्तो जीवन बालौँ। मर्दा मर्दा साधुभन्दा माथि पुगौँ, ब्राह्मणभन्दा स्वर्ग, धर्मात्माहरूभन्दा सुखको वैकुण्ठ। दाग एउटा ननिकालौँ, दिव्य पशु त मलाई प्रभुजी। जानी जनी गर झट्ट समाऊ, आऊ आऊ अहिले भेडो बनाऊ। Poem, reading in Nepali and English. Oh God, make me a sheep. This is a poem by Lakshmi Prasad Devkota, and here is the English version. Make me a sheep, oh God. Prabhuji, भेडो बनाऊ मलाई. Dead tired I am, oh God, make me a sheep please. This house of mine a sword of Damocles. This bane of thinking, this sin of knowing, this heart-burning judgment of conscience, the 3 kinds of worries that I may fall into, this show of rising higher, this curse of bearing responsibility. No, no, I should not want the magnificent pomp. Let all the accounts be cleared after death, sweet and carefree. Give me a beast responsibility. Give me a beast irresponsibility. Oh God, life without a spade, but not the curse of labor. This sweet thing is but to crunch the self-growing grass. Why the 84 types of disease? Why the tongue artificialized? Why the ears artificialized? Why so many perfumes for dirty nose? Why the sculpture writer Vedvyas and a number of words works like Sukha Bhattari fancy falls? Why the hard labor of ignorance deep? Why the yoking of the body? So much of tears and cries, all of no use. So much of shrieks and of laughter for the change.
Why such a great deception over the flaming funeral fire? Why playing on so many strings? Listen to me. Let the strong suffice as they like, but the knowledge should not belong to me. A true hermit in the ship, the natural test being the green, the bleating may not blaspheme the virtues of God, singing the praise in test may not the cloth be woven. Cloth may not be woven, let it be grown all over the body. Let me fight with my horns. Let there be no spiritual flight, no spiritual fight. Let time glide smoothly. Let there be no universal scorching the atomic destruction of the atheist. Let me not make the false and sophisticated wisdom soar, so that the queer future may give a string. Let not the devil sit on my horns as the symbol of knowledge. Let me not dabble all the strap of civilization. Let me not soar higher, leaving the reality behind. Let not my soul fall towards the ideals. Let not the false strings play sweeter songs than Baba. Let me love the Lamb. I need only paternal feelings. Oh Lord, this is all I want. No matter if he dies, it is up to the wish of my Lord. Worry I want, let not my breast dry till he lives, until this body becomes full, or the grass becomes hard, and he does not become able to eat by himself, and no doctor is to be called, and let my soul incline towards terrible black art, never take speed, let not jump to the void like a sage, or with an artificial imagination. Let me not create distorted magic of variegated colors out of magic-less truth. Let me not become a Brahmin to live on dirty water washing away other sins. Let me not advance my feet towards hell, being fully conscious of sins at the virtuous portions. Let me not reform in order to expose this world. Let me not patch up the old and tattered things. Let me lit the light of life, like the simple, beautiful and unbeautiful light of nature when dying. Let me reach the higher up than the sage, and to the heaven than the Brahmin, to the abode of bliss than the fires. Let me not point out a defect. Let me have divine animality. Oh Providence, be kind to me and seize me quickly. Come, please, make me a ship right now.